Dobrý den, ráda bych vám představila mé dva hosty, kterými jsou David Vychytil, provozní ředitel internetového obchodu Aukro.cz. Dobrý den, Davide. Den. A Gabriel Kalapoš, ředitel společnosti PayU Czech Republic. Dobrý den. Co pro nás máte nového? Těch novinek bude spousta. Samozřejmě budou se zaměřovat na zvýšení komfortu, bezpečí a rychlosti obchodování na Aukru. Tak první přelomovou novinkou bude zavedení možnosti plateb za zboží pomocí platební brány PayU, kdy dosavadní uživatelé na Aukru PayU znají jako možný platební kanál, přes který jsou schopni platit své poplatky, své závazky Aukru. Nyní otvíráme tuhle možnost pro úhrady za zboží. Takže na základě průzkumu, které jsme si udělali mezi uživateli, tak víme, že více než polovina z nich preferuje a projevila zájem o moderní platební metodu. Jsem také přesvědčený, že uživatelé si dokážou dobře spočítat, která z platebních metod je pro ně komfortnější a zejména levnější. David už zmínil, že někteří uživatelé Aukra už znají PayU. Jedná se o prodejce, kteří platí poplatky. Co to ale znamená pro nakupující? Co to jim přinese? Pre nakupujúcich je to jednoznačne zvýšenie komfortu platby. Tak ten spôsob platby je veľmi podobný, ako sú užívateľia zvyknutí, treba na iných platformách. To znamená, užívateľ si vyberie zbožie, vybere si spôsob prepravy toho zbožia, určí, na ktorú adresu má byť zaslané a vybere si spôsob platby. Podľa toho, aký spôsob platby si zvolí, tak je presmerovaný do tej či onej banky, kde sa štandardne prihlási do svojho internet bankingu, formulár už nájde predvyplnený a následne zrealizuje platbu, ktorá je bankou hneď autorizovaná a obchodník dostáva informáciu, že táto platba bola spracovaná a bola zaslaná na jeho účet. To znamená, že obchodník môže ihneď expedovať zbožie, pretože vie, že užívateľ zaplatil. V dnešnej dobe PayU umožňuje platiť klientom Komerčnej banky, Raiffeisen banky, mBank, GE Money Bank, ďalej Volksbanky a FIO banky. Takisto je možné použiť platbu kreditnou kartou, prípadne štandardným bankovým prevodom a sú tam nejaké ďalšie minoritné platobné metódy. Je řeč o penězích. Jakým způsobem garantujete bezpečnost? My vnímame bezpečnosť ako také základné kritérium platieb, takže tá bezpečnosť je skutočne na vysokej úrovni. Základným faktorom bezpečnosti je to, že peniaze nikdy neopúšťajú banku. Všetky transakcie v rámci PayU prebiehajú medzi bankami, medzi bankovými účtami. Co to znamená pro prodejce na Aukru? Jaké výhody to znamená pro ně? Faktor rychlost dodání zboží je z ním rozhodujících aspektů, který ovlivňuje kupujícího, zdali u prodávajícího daný obchod uskuteční či nikoliv. Takže možnost zavedení rychlé platby zrychlí jakýkoliv tok zboží a pro prodávajícího tím pádem se stává konkurenční výhodou. A takže se potom to zboží dostane k tomu zákazníkovi rychleji. Protože ten prodejce má ty peníze okamžitě na účtu, vidí a posílá. V momente, kedy obchodník zistí, že platba prebehla, čo vie okamžite po jej ukončení, tak môže expedovať zbožie. Teď nás zajímá praxe. Jak to bude vypadat? Peniaze putujú od nakupujúceho smerom k obchodníkovi a končia na jeho PayU účte, kde sa mu automaticky aktualizuje zostatok a ten si môže obchodník v ktoromkoľvek momente previesť na svoj štandardný bankový účet. No a to by som asi predal slovo Davidovi, pretože ten by mal povedať, ako Aukro sa chce vysporiadať s týmito nákladmi. Nás zajímá kolik, pánové. Kolik? Jednoduchá otázka a ta služba bude kompletně zdarma. Ja by som dodal, že som rád, že táto iniciatíva vznikla a že Aukro zavádza online platby a že spoločne budeme schopní meniť e-commerce ako také a prispievať k tomu, aby bolo bezpečnejšie, pohodlnejšie a jednoduchšie pre nakupujúcich aj predajcov a posúvať to zase niekam ďalej, tak ako sme zvyknutí napríklad v zahraničí.